Straeon Pumunud, Addasiad, Rhiannon a Dewi Pws. Cedwir bob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Carreg Gwalch am ei cydweithrediad. Thank you to Carreg Gwalch for their cooperation. Y tri dymuniad. Yn hŵr y gwynt yng Nghastell y Blaidd, roedd y marchog Peredur Heclas yn byw. Roedd yn farchog dewr, ac un diwrnod roedd wedi achub tylwythen deg oedd wedi mynd yn sownd mewn gwepri cop yng nghornel yr ystafell. I ddiolch i ti am fy achub, mi wna i wireddu tri dymuniad i ti, dywedodd y tylwythen deg. Meddyliodd Peredur. Mae'r hen dŵr yma'n ddrafftiog ac yn oer. Ydy'n bosib cael rhyw ffordd o gadw'n gynnes, gofynodd. Dim ond gofyn ac mi gei, atebodd y dylwythen deg, gan chwifio ei gwialen hyd. Gyda chlec anferth a fflach o fwg, ymddangosodd ddeio'r ddraig gan anadlu tân. Chwythodd y fflamau i gyfeiriad y lle tân, ac mewn chwinciad roedd coelcerth yn llosgi'n braf ar yr aelwyd. Yna, neidiodd i ganol gwely Peredur ac yno ar arosodd, fel potel ddŵr poeth anferth gan gadw Peredur yn gynnes yn ystod y nos. Ar ôl ychydig o wythnosau, sylwodd Peredur fod deio'r ddraig yn drist ac yn unig. Meddyliodd unwaith eto. Dylwythen deg, ydy'n bosib i mi gael yr ail ddymuniad i godi calon fy ffrind deio. Dim ond gofyn ac mi gei. Atebodd y dylwythen unwaith eto. Fore trannoeth, daeth y postmon a blwch pren ac ynddo wy mawr porffor. Brecwast, meddyliodd Peredur, gan roi'r wy mewn dŵr i ferwi. Ond, yn sydyn, seithodd pen yr wy i'r awyr, a neidio draig fach allan. Helo, Peredur, fi yw Dewri. Diolch am fy nghynesu. Lle mae deio? Fi yw dy ail ddymuniad a dwi yma i fod yn gyfaill am oes iddo. Ac i ffwrdd â fo i gyfarfod deio oedd yn dal i orwedd ar y gwely. Gwenodd Peredur wrth weld deio a dewri yn mwynhau cwmni ei gilydd. Ond sylweddolodd nad oedd ganddo ef ei hun ffrindiau. Dylwythen deg fel dymuniad rif tri, ydy'n bosib i mi gael ffrindiau yn gwmni, hwlodd Peredur. Ar ôl chwifio'r wialen ac adrodd y geiriau hyd, diflannodd y dylwythen deg mewn cwmwl disglair o lwch. Wedi i'r cwmwl wasgaru, gwelodd Peredur bedwar tŵr a phlant o'r pentref ym mhob un yn aros i gael ei hachub. Neidiodd Peredur ar gefn deio'r ddraig a hedfan drwy'r awyr i nôl y plant a'i dychwelyd i'r pentref wrth droed y castell. Daeth Peredur a'r plant yn ffrindiau mawr a chafwyd sawl parti swnllyd yn hŵr y gwynt, Castell y Blaidd, a deio a dewri yn gwneud yn siŵr fod y croeso bob amser yn groeso cynnes.